Emprezária timoroan durante ne'e aluga fatin iha Timor Plaza hodi halo negósiu, husu atu hapara provizóriu atividade negósiu iha Timor Plaza, relasiona ho na'in ba Timor Plaza, Jape Konsu nia mate. Emprezária timoroan Maria da Costa preokupasaun ne'e ba STL iha Timor Plaza Dili Tersa ne'e, relasiona ho na'in ba Timor Plaza Jape Konsu hakotu ona ninia iis. Tanba ne'e, timoroan ne'e mós sente triste, tanba lakon ona ema ne'ebé di'ak tebes durante ne'e sempre fó motivasaun di'ak ba emprezáriu hotu iha Timor Plaza atu hala'o servisu ho di'ak no badinas iha vida emprezária. Ya, tanba ami sente hanesan triste. Tanba ne'e kan hanesan, agora ne'e kan ami ne'e kan jarang haree nia nonton. Durante ami servisu ne'e 12 tahun, 12 tahun, ya. 12 tahun. Ami siap belajar. Ami siap belajar. Ami salam dia. Sedikit triste. Entaun, nia kontribuisaun ne'e oinsá? Nia kontribuisaun ba iha nasaun ne'e oinsá? Boot ka? Boot mós harii Timor Plaza, fó servisu ba. Nia mós rekoñese katak na'in ba Timor Plaza, Jape Konsu ne'e, ema ne'ebé di'ak tebes, tanba bele fó servisu mós ba timoroan lubuk iha rai-laran. Entretantu, tuir informasaun balun husi traballadór ne'ebé servisu iha Timor Plaza katak mate isin Jape Konsu, oras ne'e daudaun iha hela rai-liur, nasaun Austrália, no tuir planu mate isin sei lori mai iha Timor-Leste iha loron aban, bazeia ba desizaun husi família matebian. Aleinde ne'e, STL tenta atu halo konfirmasaun direta asuntu ne'e ho manager Timor Plaza, maibé seidauk fó komentáriu, tanba hein autorizasaun husi família matebian. Madalena Horta, STL News.